Леонид Варганџьиа дреиуоуп зыԥсҭазаара зегьы аҽтәы спортхк иазызкыз аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа. Данқәыԥшӡаз инаркны дрылахәын ареспубликеи уи анҭыҵи имҩаԥысуаз аҽтәы спорттә еицлабрақәа. Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Леонид Барганџьиа аҽықәтәара данаҟәыҵ ашьҭахьгьы иԥышәеи идырреи рымаидон изызҳауа аҿар. Акыр шықәса инеиԥынкыланы азыҟаҵаҩыс аус иуан Тамшьтәи аспорттә школ аҿы. Иааӡамҭацәа изныкымкәа қәҿиарала Аԥсны ачемпионат рхы аладырхәхьеит. Аҽтәы спорт аҿиараҿы иибахьоу аџьабаа азы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны Леонид Барганџьиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала иуанашьоуп Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара, уџьабаа аԥса, абри зегьы ақәҵаны удаҳныҳәалоит. Абри иансырҭа нахыс гәабзиара ишԥеиӷьу уҳәартә убыс Анцәа иааиҵар. Аҽыбӷаҟазара анаҩсгьы Леонид Барганџьиа активла далахәуп ақыҭа аԥсҭазаара. Иахьазы напхгара азиуеит Тамшь ақыҭа абыргцәа рхеилак. Леонид Барганџьиа зажәа нагоу, араион аҟны акыр пату зқәу нхаҩуп. Иахьазы иара маҷк агәамбзиара имоуп, убри азоуп аҳамҭагьы аҩныҟа инаганы изирҭаз. Араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Гәымаа Леонид Барганџьиа дидныҳәало агәабзиареи агәамчи аманшәалареи изеиӷьеишьеит. Аџьабаа иубахьоу аспорт аҿы, уи анаҩсаны, ақыҭанхамҩаҿы, агьыс ажәлар русқәа рҿы, уара, Тамшьаа иахьа абыргцәа рхаҭарнакыс абраҟа уҳамоуп. Агәыцқьара, агәабзиара Анцәа уаҭәеишьаат, иубахьоу уџьабаақәа ирызкны Аҳәынҭқарра Ахада аҳамҭа ду уанеишьеит. Абырг лаша, зажәа аӡәырҩы азыӡырҩуа, аҽтәы спортхк аҿы адырра ҵаулақәеи аԥышәа ҳараки змоу Леонид Барганџьиа изызҳауа абиԥара аԥхьаҟа иҿырҵааша рацәоуп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.